Hallelujah. Tuchung Christmas mu thei ding le mang thei dinga, tujana phat te ho pan thei dinga damna eipeuva Pathen min thangvah in um hen lang. Christmas mang nom mama ahi vanga mang thei talou, abang loi hospital a um jong um ding ahin, houbung mipi te ho jong. Ahilouleh mun chom chom kive hen lang hile, Christmas ana kinem mama jing, kum bul a pat a Christmas man ding ana kigong, hijongle mang thei lou mi tamtah um ding ahin. Tuni lha a i phat chan te ho hi ahi di mong a chang ihi pon. Pathen in alungsetna, angailutna eivetsah u ahi ti hi iheuvin. Tusun chun hiche Peace Ground koma leibul laitah hin condolence ti lampi a lekha thinga kijih ana kitah in, kasuhve dai le in neocha khat a mi akikhom uvin. Aumdan chu hiche inneite khat chu thi dan ahin, kangaito in, Christmas kiti hen lang hijongle, kinem tah in um jongle, aphatcha mang man louva kithi jong, mi athi jong um thei ahi ti hi kageldoh kit in, tujan jong hi mi koitabang ham khat Christmas kinem mama, jingkah khovah ding kinem, ahinlah jingkah khovah a ama Christmas mang thei talou jong i um maithei u ahi. Jan khat kah maimai a jong hinkho phat kikhel thei ahi. Delhi ka um til lai chun in langa pate ho khat ahin pouvin damlouvin kivetsah dingin ahungin, asopinu jipa toh ahungin. Ahile asopinu jipa chu sappao jong helou, kolpao jong helou, Meitei pao toh eipao boubou he ahin. Ahin kilhonpi te chu Meitei nu pakhat ahin, Gangaram Hospital a, Cancer Hospital a ahung uvin, sum jong neilou. Hiche phat chun in hol lele uvin ahile ka phone number hi hoilai a kimaidoh kha ham kahepon, in langa ten in ana peh u ham kahepon. Ihung holdoh in Meitei pa toh chun. Sum jong neilou, kivetsah dinga hung. Ahile ama chu ipi ti dammo ham ti ahile District Hospital Churachandpur a hi akivetsah le asunga hi atah khat um intin. Hiche chu cancer hi lam kihelou. Operation abol uva a-at uva ahile cancer ana hi in, abol jom ngam tapouvin, akhuipeh kit uvin. Hiche phat chun Churachandpur a pat in RIMS a che uvin tin RIMS a refer abol uvin. RIMS ten aki-atsah kihon katham theilou diu ahi atiuvin, ave nom tapouvin. Hiche phat chun Delhi langa ahin sol dan u ahin. Ahung lhung uvin agim mama jingin. Admission bol ding tile 20,000, 20,000 deposit ngai atiuvin. Hiche 20,000 jong anei hon lou ahin. Aboi mama jingin hiche phat chun. Keiho sum nei jong ka um deh pouvin. Ahinlah, pastor khat aumin, pastor pa jinu in sana bilba le sana khi ana koi chu. Kol ho koma katung uvin. Hiche chun 20,000 kala uvin, admit kabol uvin. Kasei nom chu ipi ham iti ahile. Ama hi asunga hiche cancer tahsa aphe pompa chu doctor pan aatdoh in, ahinlah, aat jou vang chun nikhat nini jou chun ahin lel kit in. Lamka ana aat uva chu athisan ho, hiche cancer natna ho chu athijang, athisan junga hi kithe jah man dan ahin. Anatna chu aatdoh jong ule ama hi adam jou lou dingin ahung um tan. Christmas jingkah chun in lama hin sol kit dingin aum tan. Doctor pa koma kaga che in, doctor pan gangtah isol kit u angai tai. Ajeh chu adammona pa hi, athisan a hi, ana kithe jah man ahitan, dam jou lou ding ahitan, atin lou akap in, hiche phat chun ahin kilhonpi, hiche pate ho khat toh hin sol dingin aum in, Christmas jingkah ahin. Kangaito in hiche Christmas mang nom mama, aji acha toh mang nom mama pa chu dam jou lou dinga in lam hung kile ahitan. Ama chu adam dinga kingaito nalai, kinem mama nalai ahin. Doctor pa koma lekha nei gajih sah uvin lang, nei gajih peh uvin lang, Loktak project a tong ahin. Lhakhat beh hi soti kamuna dingin, lekha gajih sah uvin atin, doctor pan alunglhaina ding chun lhakhat soti dingin lekha ajih in ahinlah. Ahungin Kolkata a direct flight umlou hiche laiya chu, Kolkata a agih uvin, ajingkah chun in lang ahung lhungin, ajan aji achate ho toh akichol khom uvin, jingkah pung 5 chun Aleiset hinkho adalha tan ahi. Kasopite ho, tulai hi mi athi hi atam mama jengin kakingaito ahile, ahiloule khatvei tou hi ei jong iphat hi hung mo lhun ding tam kati juiyin, kagelin ahile hinkho achom dan le phat achom dan hi kagel in tulai hi. Ahile internet kavet ahile mi athi ho, konga kikoi ho hi ichan gei ahi phat le mun am ti hi internet a kaholin kavet ahile, kum 8 a pat a kum 12 kikah khun konga mithi kiheng ho khu abonin, amunin, agu maimai aume ti chu. Tunia kivui ho chu kum 8 ham kum 12 kikah ahi mun dan ahin. Mihem hinkho imacha hilou dan, Pakai Jesun, sun ahi petcha eisolpa na katoh ding ti. Tulai hi kum 50, kei jong kum 50 lang hi kahung val tan ahi ahile, dammona ding hi ahung tamin, khatvei kana anan, khatvei BP kaneiyin, khatvei hatlouna chomchom akineiyin, kangaito ahile, Pathen na katohna ding, Pakai Jesu kakimaitopina ding phat ho hi sot talou ding ham kangaito juiyin ahi. Kachate kagelin nei le gou dalhahpeh ding hi akineipon. Ahinla, cha le naote ho hi education hoitah peh ding, lhagao thu hoitah hil ding, hiche teni boubou hi dalhah dingin kakigongin ahi. Kanu kapan imacha eina dalhahpeh pouvin, kanu kapan imacha nei le gou eipeh ding jong aneipouvin. Ahinla Pathen kanei jeh chun, hiche Pathen chun phatthei eiboh in, tunin kaji kacha vahna ding Pathen lampi eibolpeh in, nikhat le tunia kasopite ho, houin a dah hung ging khu, khosunga thina dah hung ging khu, akit phat le nanga jong himai thei. Eia hi dinga ikingaito theilou hi chu. Dah ging ho, thina dah ging, jan imut teng le jan khangdunga dah hung ging ho, jingkah dah hung ging ho hi koi thiam ti kidong ahi. Nikhat le mihon jong hiche dah ging chu koi a ham anti teng le, Bijanga houbung member khat a himai thei. Hiche chu nanga himai thei. Hinkho imacha ahipoi kasopite ho. Hiche hinkho hi Pathen panglou hinkho nanei kha ahile, tuni nahinkho man imacha nasum le napai ho, nanei nanga, nathepna nachihna ho jong Pathen a dinga iman lou ahile, nikhat nile leikha hon aneh mang ding. Nathi jou phat le, nasum le pai hon kithejah ding. Koi nachan ding ham kihelou. Koi nalu ding ham kihelou. Hichun hinkho chomcha khat inei ho hi apamai in. Tuni Christmas naman hi akum ijat vei nahitam? Ijat vei Christmas mang nahitam? Ahile tulaiya Christmas ibol hi atamjo hi Santa Claus Christmas bang jeng ta chu na. Khamul kangthe thu khat. Hichepa chu aumlou ahile Christmas umlou tabang ahi chapang hon agel u hita chu. A decoration hi chu mihem in ibuipi tau hi na. A Christmas a peng tahtah a Jesu Christa hitalouvin, a Jesu hung pen jeh a, akoma, a decoration ho le, ahiloule, von choh ho, neh le chah ho, a cake ho, hiche ho chu hita chu Christmas iti hi. A Christmas meaning tah le, ajeh tah hi koima chan kihol ngapcha talou chu. Kelngoi chingte koma, vantil te hon, hachangpa kipana atil chu na. Sappao a umlou thucheng khat ahi chu. Ipao a haosatna khat ahi. Ngainom a umna khat ahi. Hachangpa kipana ati pa chu. Sappao a umlou chu. Sappao very, very happy ti um theilou chu na. Joy, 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 joy ti um theilou chu na. Eiho pao a ahoina khat ahi. Hachangpa lungna chim a um dan chu na. Hachangpa tile, asung lang thuh pen chan geiya lut chu. Hachangpa kipana. Hichepa chu kelngoi ching hon, vantil te hon, kelngoi chingte koma, Pakai Jesu apeng tai tia ahung seinauva chu, hiche thucheng chu aman u hi chu. Hachangpa ahinla. Mihem a dinga hachangpa, ipi dia kelngoi ching ho dinga hachangpa kipana hi dihset ham? Ipi dia Jerusalem a kiseilou ham? Ipi dia mun dang khopi dang a hi, hiche thu hi kiseilou ham? Ipi dia kelngoi chingte ho kom khel khel a? Kelngoi ching iti hiche laiya chu natoh nem pen pen. Chuteng le society a dinga min amu nem pen pen natoh khat hi chu. A kelngoi ching ho jong chu amaho hilou maithei. Min athal a kelngoi ching dinga akoi u hi maithei chu. Ipi dia Pathen in achapa Lalpa, leng chungnung, Jesu Christa, David khanga pat a Messiah hung peng ding pa chu, leng thupi pen a hung penna ding, hiche thu chu kelngoi ching ho, musit, imacha donlou dailou a um ho koma, lou jao a, khopi sunga jong cheng jou lou, in jong nei jou lou. Hiche ho koma ipi dia hiche kipana thupha hi, hachangpa kipana thupha hi hung kisei ahi dem? Lungdon um tah chu na. Kelngoi ching ho chu akimusitna khat chu ipi ham tile, Israel te hin, synagogue tiu, Sabbath nia Pathen ahou chu, ahou teng ule kisuhtheng ti khat nei ji ve tou. Hiche kisuhthengna a jong jao man lou a, hiche kelngoi ho ve a lou jao a chu, alha cheng hiu chu. Hichu houin kisan jong kai man lou hiu chu, kisuhthengna pha jong nei man lou hiu chu. Hichea chu Israel ho, ki Pathen misa ho dinga chu, kelngoi ching kiti ho hi musit a um a um chu. Sum le pai a jong lhasam, in chen lou chen a jong lhasam, a Pathen houna jeng a jong lhasam hiu chu. Hitobang ahinla Pathen in ahin vet teng le, achapa hung pen hiche kipana, hachangpa kipana thu alhutna dinga mi ahin vet ahile kelngoi ching ho ahin lhen chu. Kidang lou ham? Hichun tunin Pathen in hin ve tahen lang hitale, hiche kipana thu hi seimasatna ding pen Churachandpur sunga mi hin hol tale, koi ho koma chun Pathen in asei masa pen dem? Amaho jong kingaise mama mai thei u chu na. Aji acha toh jong chengkhom man lou, a in lum a jong um man lou. Min Pathen ahou a, Hallelujah sap lai a jong Hallelujah sapna ding chance nei lou hiu chu. Nei le nga jong mi phalou, chihna thepna jong mi phalou. Society a min phat min hoi jong chang jou lou. Hitobang kelngoi ching ho tunin Pathen in kelngoi ching ho koma achapa pen, khanglui lai a pat a themgao hon ana phon u, vantil te hon jeng in jong ana mun u, mihem, Pathen, mihem kisun hi. Pathen, thisan neilou pa chu thisan ahin lah ni. Gu le chang neilou pa chun gu le chang ahung kisem ni. Tahsa phe neilou pa chun tahsa phe ahin ngaichat ni. Mit neilou pa chun mit ahin nei ni. Hiche Pathen mihem akisun hi thil kidang tah chu kangaito ahile kidang kasa jin kangaito jou poi. Thepna chihna holdoh ding Pathen iti dan a mihem asem mihem ho kisuh jing ahi dem? Pathen Adam le Evi ana sem masanga aumna diu leiset asem. Hiche leiset a chu cheng dinga chu ipi ti lut jing ahi dem kati chu. Eiho, e bu a, e la i hi sang uva gimnei jo chu Pathen a dinga. Chonsetna mong mong toh um theilou Pathen. Angailut Adam le Evi achonset phat uva akikhenpi ngai ta. Ngailu mama jongle chenkhompi thei talou. Avantil ho jeng jong, tua Lucifer kitipa jeng jong, alunggel a chonsetna kiletsahna, thungailouna ahung um phat a, chenkhompi thei talou a, van khopi a pat a ahin deldoh jeng. Hiche atheng Pathen. Hiche pa chu ipi tia hiche leiset a hung lut jeng ahi dem? Ipi tia asem mihem ho kivonna, hiche vutvai a kisem leiset chu ama hung kivon jeng ahi dem? Ipi dia athi ngailou Pathen chu thi thei dinga, cross a khetbe dinga, asem mihem ho khut a thi dinga hung kipedoh jeng ahi dem? Ngaito a i ngaito ahile, ngaito butsan ding hilou chu. Kidang mong mong. Itobang Pathen i nei khah u ahi tadem, kalungdong ahi. Kasopite ho, tujan in angailut mi ho koma visit mai hilou, chomkhat hung um mai hilouvin, ahung cheng e ti chu, i lah uva ahung cheng e ti chu. Mihem asemsa chonse ho lah a cheng ngap dinga hung kumlha thei Pathen. Tunia i Pathen u hi akidang ahi chu. Kidang mong mong ahi chu. Tun Lamka lah a i cheng uvin, thinglhang a pat a hung kipan ngen chang hiu chu atamjo hi na. Kei jong Sumchenvum a hung kipan kahi chu. Sum chen vang kahung kipat Lamka pat a phai, phai pat a Delhi kache chu. Delhi a kum 27 kaga um chu. Kaphat hoilai, kakhangdon lai jouse Delhi a kaman chai chu. Ahile tua hi inlang kahung kile kum 2 bep hi nalai. Ahile, inlang a kahung kile Guwahati la beh a kium hen katiu le, Guwahati sangin Manipur, Imphal a pat Imphal Airport in Churachandpur kahin jon uve, Churachandpur a konin gamnom jang a kakum suh in. Kangaito ahile, thil ana kikhel ta chu. Inlang kadalhah hi thingnoi mi kiti jong um khalou chu. Kahet khalou hi chu. Inlang kadalhah tilai, thingnoi kiti jong, underground kiti jong, Naga tia Meitei tia PLA ti ho bou um chu. Eiho la IPP a Kuki, IPP fraction, imacha um nailou chu. Ahinla kum 27 lou a inlang kahung kile chu. Thil akikhel in ahi. Hindan kathep lou. Mi toh jong kakitoh thei behseh lou. Very alien kahi chu, very foreigner kahi ta chu. Ahi chu, a system, kei um lai a kachedoh a, hiche system chu ana hitalou chu. Nasatah a ana kikhel ta chu. Thil kahet them lou dan chu. Akisei jouse, koiham khat in final abol teitei ngai ti ho tabang na. Ha chu. Ithusei jong hi, khat mai imu ahile, ithusei jang pet a che jong, konsah jep ngai na. Ti ho tabang. Ahi jeh a hi donation kiti kamoh lah nom nom lou ahi. Ipi jeh ham tile, koiham khat in donation ahin bol chu, hiche pa chu, kathusei phat le asuhkhah ding hita chu, jang pet a Pathen thu seina dinga chu. Asuhkhah ding, ahinla aman ikithopi ta chu. Sum ijat ham khat ipe, coat ham khat ichohpeh ta chu, gari ham khat ichohpeh. Ahi che phat le ama kamu phat le, amaichang tah a che ding pa chu, iu tah a kon ngai chu na. Ha hi chu, ahi che ahi. Min sum imohpeh ti ho jong hi, ipi jeh a neipe ham ti doh ngai chet chet e kati chu. Hahsa kasa chu. Thil kikhel. Ahile, Delhi a chomkhat kaga um chu, tun Sumchenvum bang kache kit tale kahung kondoh na. Open a kisil ngai chu na. Bathroom umlou chu. Tanki khat a tui kai. Hichea chu ache jouse tai kisil ngai chu. Acho tabang chu haina deba ta chu na. Meitei pao a kithei talou chu. Ahile chomcha khat iga potdoh, ihung kile le, ki foreigner sah kit ta chu. Ai, kakisil thei hi. Bathroom jong umlou. Latrine jong as. Gamla a kache ding hi nalai chu. Molkang ham khat kakhi, kahi ai koma khat bol kit hi jeng chu. Hahsa kisa mama jeng chu, chomcha khat iga potdoh chu mai mai hahsa. Ina bolsa hi chu. Ahivanga ina bol talou. Chomkhat gap um. Hiche mai mai ibol kit hi hahsa kisa chu na. Atahtah hi kasopite ho. Tulai khanga thil che dan toh Pathen thil vet dan hi kibang lou ahi chu. Hijeh chun, eiho hi, mi pengthah chate ho hi, vangam citizenship kihi ta chu. Langkhat langa vanmi, vanmi kati ding chu, avanmi chu kithou chu, ahivanga chu, ache khel extreme loi aum e ti thu hi chu, vanmi chu kita chu. Hello, vanmi nanop lou ham, leimi nahi uvam le? Leiset a i um vanga, i hina chu vangam mi kihi chu. Hia chu vangam constitution, kivaipohna hi, leiset a i hin bol teng le, ha hi chu. Jong bol ding mong ahi chu. Pakai Jesu chu ipi da mi jouse toh kitoh thei lou ham iti ahile, ama van mi ahi a chu, van kivaipohna, Pathen lenggam, constitution, government kivaipohna chu, leiset a ahin bol got phat a chu, koimachan avet nom lou chu. Amite koma hungin, amiten ana sang pouve ti tau chu la. Asan lou lou, asan lou dan dan u chu, san lou mai mai lou. Cross a khetbeh in Barabba chu lhadoh in ati tau, Pilat koma tao tau chu la na. Kivaipoh dan kibang lou chu. Pakai Jesu in hichea chu aseijuite koma chu, amasa ding nanop uva ahile anukhah pen hiuvin ati ta chu la. Hichu leiset a hilou chu, vangam kivaipohna hi chu. Alen pen nahi nom le, aneo pen hin kiti ho chu. Vangam a kivaipohna hi chu. Alen nanop uva ahile, ipi ti aneo nahi ding ho. Leiset kivaipohna dan a chu hithei lou ahi chu. Applicable lou chu leiset a hi. Ahinla van mi nahi teng le, vangam mi nahi teng le, nahina chu, na position, nahina, na dinmun chu vangam a kiphut hita chu. Na foundation hi leiset a um talou chu. Christa a na bul um ahi ta jeh chu. Na bul chu hoilai um, vangam a um, Christa umna um ta chu. Christa chu na bulpi ahi ta jeh chu. Christa umna chu nang jong na bul um ta chu. Hia chu leiset a hi chomkhat hung maimai, kholjin maimai nahi chu kahi chu. A leiset kivaipohna dan a chu, a Bible dan a che ding tile, hithei mong mong lou ahi chu leiset a hi. Ahinla Pathen cha nahi tah jeh a chu, van mi nahi tah jeh a chu, nahina, na citizenship, na gam mi hina chu van gam a um ahi tah jeh a chu, van gam mi banga, foreigner banga nahung hin ngai chu leiset a hi. Foreigner kiti chu leiset a ding ahi. Refugee kihi bou chu. Eihon Burma langa hung ho inuisat kei uva, eiho jouse jong refugee hiu chu me. Pakai Jesu jong refugee khu. Jan khat Malveng a kaga chen. Kahoulim lim u le, kanun, tulai nakipah ahi e, eiti chu. Kipah ti hi hado sasa hi akipah ham kati chu. Na, hado teng le bou mi hi kipah dan ham. Ahinla atamjo hi hado do ho khu akipah hi ji lou chu. Sei ding helou jeh a mo nui nui loi jong hiu chu. Ilungdon behseh jongle kimo nui hi. Na. Hahsa tah khat itoh teng le hi, kimo nui chu alona ding kihelou ahi a chu kimo nui doh. Ahinla akipah ham kiti le hi naisai lou. Mi thunjang pao khu amo nui nui, amo tot tot vang a kipah pen hilou chu. Atot tam kiti ho jong hi, alunggim nau atam jeh a, alunggim nau suhmil na ding a amo tot tot jiu bou chu. En akipah u ham tile hi naisai lou. In langa lhun teng le mol aneh loi, mol ne loi jong um kit na. Kanu hin, tulai hin nakipah jou ahi, eiti chu. Ipi jeh ham kati le, leiset thil naha gel val tai, eiti chu kanun. Ipi jeh ham tile tulai hi, kaboi jong kaboi chu. School upgrade ding katiu. Hiche bana football academy, chapang ho, tulai khangthah ho, matna dinga, lou chang lah a, khaju le sa lah a, pat a huhdohna dinga, kham theina dinga, football academy pat ding kati a. Pastor Forum a kasei ji chu, ka pulpit thah chu football ground ahi kati chu. Tamtah in ahetthem lou chu. Football ground ahitai kati chu ka pulpit hi. Chomkhat jou teng le Tongminthang pulpit a ding nom tapoi, nantiu jong hung um maithei chu. Atah tai chu. Ka thahat nau behseh talou chu. Pakai Jesu hi a pulpit hoilai ham tile, mol chung lah pou ahi chu, a pulpit a man hi. Kong sung lah pou chu, synagogue a hi kikhom lhom a lhom ahi chu Pakai Jesu hi. Angai ding hon ngai talou chu Pathen thu hi. Angaisa ho ho hi kingai, kingai. Abang lou in kinen tin kilodoh kit, ilu kine kit, kilodoh kit. Pathen thu ibol dan u hi. Kem igon le, akem a jao ding ho jao pha talou. Ajao sasa ngaicha be lou ho, kem a hi kakiche che jeng ta chu. Akem jao dinga idei ho, kem a hung talou chu. Camper dinga idei ho hung talou na. Hiche a hi nga imat ding ngai le, anga umna gache ngai chu. Kasopite ho, Christmas ijat vei iman u tam? Ahile amang theilou, Christmas henailou mi ho koma na Christmas kelngoi ching ho banga nagasei phu ngam? Asa neh ding bou bou iboipiu chu na. Tukum hi Bijang ECA in sa kibol lou ding, sa a kibol lou ding kiti le, mi kilhom mama ding chu na. Hoilang langa ilhai ta diu vem na. Boi jeng ding chu. Committee ho sunga se ding a idel del mai thei u na. Hitabang chu kasopite ho, kanu koma kaseiyin, ahile, Pakai Jesu jong thing abol chu la, kati. Pakai Jesu jong thing abol chu la, thing anot khu la. Hiche laitah Jesu lhagao mi ati chu kona mu a, na, kasei chu kanu koma hi. Khatvei vei hi Pathen thu bou iboipi, Bible bou ichoi jeh a, lhagao mi dan a mi hi ikigel pha jong um thei chu. Devotion regular tah, devotion kache jeh a, lhagao mi kahi tia kakigel pha jong um maithei, ache jou lou ho kamusit pha jong um maithei chu. Lhagao mi na pa chu activities hilou ahi chu. Kasei nom pa chu na. Ahile activities a Christmas mang jouse lhagao mi ahi tadem? Hilou ahi chu na. Spiritually is not activities. Pastor hi a, abial a, che che jeng a insung jong don lou a, aji achang don man lou hi la, che che jeng ho khu lhagao mi ahi dem? Bible sim sim jeng kum khat a 100 vei sim jou ho khu lhagao mi ahi dem? Lhagao mi ho chu koi tobang ham? Lhagao mi kiti ho chu koi tobang hintem? Kasopite ho, lhagao mi na hi asung lang ahi bou nahi. Asung lang. Thutah le lhagao a, ahou ho Pathen in ahol e ti chu. Pathen in tin hol tah tah le, eiho loi hi. In mai langa napot ta diu va hung kiti di chu na. Hichun tujan in kasopite ho, Christmas iti hi kipa a um a um ahi vanga, Christmas a um theina dinga chunglanga Pathen in itobang lung agel dem? Christmas nia eiho ikipa uva hachangpa kipana ahi vanga chu Pathen kah ni ahi chu. Pathen achapa toh kikhen ni ahi chu. Achapa Pathen in mihem von ahin kila, mihem tahsa thisan ahin la a, asunga mihem sunga ahung kisel ni. Hiche chu Christmas ahi chu. Sa neh ni hilou. Christmas houin decoration bol ni hilou. Pathen mihem a kisu ni. Hiche chu Christmas ahin ahi. Matthew bung 1, chang 22, 23 hin sim inge kate. Matthew bung 1 chang 22, 23. Pakai in themgao kama asei thu, veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi, chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Pakai Jesu hi amin tamtah Bible in khat hijongle amin jat chom chom in ana seiyin, Jesu kiti ding ahi tin amite ho chonsetna a pat a ahuhdoh ding jeh in huhhingpu amin ahin, Messiah akitin, hiche chu ahung ding pa, thao kinu pa tina ahin, hiche chu Pakai Jesu min khat ahin. Chuban le Emmanuel akitin, Pathen in eiumpiuve. Hiche ngai kasa in, ajeh chu Pathen lungchang jouse, alunggel jouse, mihem toh umkhom nomna ahi. Ipi dia mihem asem ham tile, mihem toh aumkhom nom jeh a asem ahi. Athilsem jouse a lunglhai mama jeng jongle, ama tobanga kihoupi thei ding, ama tobanga alunggel hethei ding, angailutna lethuh kit thei ding, respond bol kit thei ding. Hiche chu sem a aum nailou jeh chun, athilsem jouse ahoi vangin Pathen alunglhai naipon. Hichun ani gup ni chun ama tobang bang mihem asemin, Adam asemin, Adam asem jou chun Evi aji dingin Evi asemin. Hiche chu Pathen lungchang suhbulhitna, hiche chu ana hin ahi. Hichun Pathen in mihem ana umpi nom jeh chun Eden hon sung neocha khat ahin Adam le Evi ana khumin, hiche a chun Pathen in mihem chu aga vil jiji in ahi. Aga umpi jiji in ahi. Ahinla nikhat ahung lhungin, hiche a chu Pathen in mihem aumpi thei talou ding, mihem chonsetna chun ana lhatan. Bol lou ding ati chu mihem in ana bol tan, Pathen thu ana ngai tapon. Mihem toh Pathen hi kikhen dingin ahung um tan. Hichun hiche jong chun Pathen in mihem chu ahol nalaiyin, Adam, hoiya naum hitam, ati nalaiyin ahi. Pathen in mihem umkhompi dingin adeiyin, ahol, ahol jengin ahi. Chapa vahmangpa, apa in adalhah jeng vangin, Pakai Jesun hiche thusim asei hi, Pathen lungchang, avahmangpa thusim jong ahinan. Hiche sanga thupi joh a Pathen in, Pakai Jesun chapa vahmangpa asei nomna chu, Juda insung, hiche laiya, Juda insung, ama khang laiya, Juda insung kha chu example a alah maimai vang chun, Pathen lungchang ipi ham ti aphondoh nom ahi. Chapa vahmang chu aga vahmangin, apa nei le ngah jouse ahol, apa kum tamtah apan akhol jouse, apu in asumang tan. Apa hausatna chu gamham khat, gancha ham khat a um ahin, asuma umlou ahi. Ahile suman suna ding chun apan, achapa thumpa chu apeh nom jeh chun, apan phat tamtah chu jachat pumpumin, hiche sum kisu thei ding, achapa peh theina ding chun, apa aboi tan, achapa apeh phat chun, achapan kagou ding neipen ati jong chu, apa dinga ngaiha akhopset ahi. Ajeh chu, gou kiti hi apa thi jou phat le, achang ding ho kihom jiu ahin. Chapa vahmangpa, anaopa hin, hiche chapa aneo jopa hin, apa damna laiya, apa hingna laiya, kagou ding neipen ti chu, thidoh tan tina ahi chu. Apa sanga agou chu angailu joi tina ahi chu. Mihem kiti hi ngailutna ibou in ahi. Ngailutna hung bei tengle imacha aphatchom um talou ahi. Imacha mong mong, a value umlou ahi chu, ngailutna kiti hi, insunga aumlou tengle, sum tam jongle, ahiloule sana dangka um jongle, ahiloule len henlang, kithupi henlang, milen milal kihi jongle, insung kitia ngailutna chun khat le khat atuh gah lou tengle, ngailutna bei tengle, imacha umlou ahi bou. Ngailutna ahi bou chu, kasopite ho. Insung vaicha tah in kium jongle, ngailutna um laise hi haosa ahi. Hiche chu ahin, chapa vamangpan apa hi athil ho sangin angailu jo tapon. Apan gou apeh ding joh chu angailu jo tan, apa koma kagou ding neipen, thi tan tin ahi chu. Nathi lou le kagou kachan theilou ding tin ahi chu. Agou jouse apomangin, ahinla phat sot tah ti, Bible in phat sot tah ti chu kum tamtah kivei dan chu. Chapa vamangpa chu sum tamtah business abol a, sum tamtah toh inlang hung kile hile chu apa dinga jong nom ahi chu na. Akhoh hi, napudoh sanga tamjo nalhut in, kipa um e tai, vohcha gancha jong atha thei chu. Achapan anei alam jouse, apa gou jouse asuhmang kei nunga, ama jeng jong alim amel kikhel leuva, ahung kile chun, apan ana pampai kit lou chu. Ana ngah ngah jing hiche kotpi a chun. Achapa agalmu phat chun, achapa hung lhun jong ngah jou le, ama jong alhai e ti chu. Hiche chapa, amel ho jong nen ta ding, agimnam ho jong vohcha gimnam ding, Israel mi khat a dinga, gancha lah lah atheng lou pen, kidah um pen chu vohcha ahi chu. Hiche vohcha kidah um pen gancha chu agachin ahi chu. Gancha toh gehkhom, nekhom ahi jeh u chun, vohcha gimnam chu kitung jeng ding chu. Ahinla achapa hung kile chun apan, hiche vohcha gimnam ho jong chu aja tapon, ngailutna asan jeh chun. Amel ho jong ahe nalai in, amit ho jong ana lhasam ta maithei chu, ahivanga achapa chu ahet nalai chu, gamla tah a amu chun ati chu. Adel in. Hiche laiya mihao tah khat alhai tengle, akivonnau pon chu achol ahin, asunga imacha umlou, akongkhao a agaova. Hiche chu alhai tengle, anung langa apon ho chu sang tah tah hi kihodoh ding ahin. Mihao khat dinga jachat umtah thil khat abol chu. Ahivanga achapa amu phat chun ngailutna chun hiche jachatna ding ho chu agel pha tapon ahi. Pakai Jesun hiche thusim asei lai chun, asei nompa chu chapa vamangpa chonsetna le gitlouna chu achom in um tale, apa lungchang ahi chu. Hiche anei anga jouse sum anga inlam hung kile pa, itia nangong koi a achop a, hiche jung, khotjem ho, ahilou kengkoh ho, pon hoi penpen ho alauva, gancha thao pen pa, ipi tia tha thei ham ti ahi chu. Hichu Pathen lungchang ahi ti chu. Kasopite ho, Pathen lungchang ngailutna dim lungchang ahi. Hia hi mihem toh umkhom nom ahi chu Pathen hi. Mihem, a mihem panglou a, maicham sum le pai kituh ho hi Pathen in thupi asah behseh lou ahi. Na lungchang ajou lou tengle, Pathen natong le missionary a kon ing kating, pastor hing kating, Pathen thu sei ing kating, damlou ho sudam ing kating, taona kidang tah tah thilbol theina nei ing kating, a keima tah hi kalungchang Pathen a hilou ahile, Pathen in thupi asah behseh lou. Hia chu na lungchang neipen ti chu la Bible in. Na sum neipen ati lou, Pathen sum athum kha lou pi a. Nei le nga jong athum kha lou, na chihna na themna jong athum kha lou pi. Kacha, na lungchang neipen. Na lungchang pelou a thil jouse adang napeh ahile Pathen avaicha hilou. Eiho in tulai a hi Pathen ibol dan u hi, Pathen hi vaicha kithopi ngai dan a ikoi u chu. Na sum nei jouse, Tedim la khat in, Chin la khat in, na neina lam teng jong kong pehsa hi a. Ka u le avek a la kit thei pa kahi ti chu. Eiho hi, mun khat kachen a hin, kathusei na hin, kho khat a hin kasei in, haosa ho hethem uvin. Gam le go kiti ho hi eiho ahipoi kati chu. Psalm number 24 na in ipi ham ti ahile, leiset chunga asunga um jouse, acheng jouse jong kei a ahi ti chu Pathen in claim abol chu, ajeh chu ama asempa hi chu. Asempa maimai hilou, leiset phatah cha akitol a, nisa ho phatah cha akitol a, oxygen jong lhasam lou jeh a, lhasam lou hel a, deficient lou hel a, network boi tabang a aboi louna na Pathen oxygen ho jong leiset chung pumpi a phatcha alhadoh chu. Hiche ho jouse vetup pa chu Pathen hi. Eiho hin, apoimo dan kihelou maithei chu, Pathen poimo dan kihelou maithei chu. Ahinla Pathen umlou a koimacha kihing theilou. Nikhat maimai oxygen tuni hi, oxygen lhom ding ahi, pungkal khat oxygen umlou ding kiti le, iboi diu ta chu na. Aneo pen a. Sum nei ho chun cylinder khat le ni chu kichoh jou maithei. Ami lham ho ipi soh ta ding. Hia chu Pathen in leiset hi keiya ahin, asunga thil jouse jong, acheng jouse jong, keiya ahi ti chu. Akhuti ahile, naneina lam maimai hilou, nang jong Pathen a tina ahi chu. Pathen thu thu hiu chu. Eiho hi themkhat i hung incheng thei dom phat le, Pathen hi poimo behseh talou a kingaito thei chu na. Lekha ham khat, Delhi ham khat, ahilou le, America ham khat, hoilai ham khat, i gasim chai, doctorate ham khat, PhD ham khat in la teng le tun Pathen um hih jong le kimanage thei tante kiti maithei chu na. Ka sopite ho, na mai maimai mun khat athah in thah jing tale. Khut khut ngai in thah tale, bu jong na neh man lou ding chu na. Imacha hilou chu, mun khat maimai athah in thah hen lang. Thah, thah jing tale, imu jong na imu thei lou ding jing chu. Ahile akum kumpi a. Imacha jong boi lou, na system neocha khat, thisan che ho jong, ahung kitup lou ahile mihem hi, ngol jong ngol jing thei chu, na brain boi jing ding chu, a system jouse boi ding chu. Na oiya hui neo khat aum phat le, na ethah hah jing hilou ong. Constipation na nei jing chu la. Hiche ethah hahsa na nei teng le, ipi na bol am, lou na hol chu la, doctor a na che chu la, neocha khat hi chu, kum khat a khatvei nivei tabang chu, niseh in nei tala chun, ipi na ti ding. Pathen poimo dan hi. Pathen hi haosasa, eihon sum ga pepi ngai hilou chu. Ama bou i ngailutnau vetsahna dinga, i thil ape, i pe bou chu. Ichan geiya nei ngailut nam, nei vetsah in ti hi bou chu. Asum ngaicha hilou chu, sana ngaicha hilou, dangka ngaicha hilou. Nisa jouse, ahsi jouse, lhapi, ima jouse ama sem chu. Ahsi khat maimai ju jongle crore a crore man lou ding. Eihon avaicha dan a i koi u. Solar lem MLA hon ahop khat maimai jong kicho jou lou chu na. Hello ong. Deposit ngai nalai. Haosa hon ijat khat aneh kit nalai u le. Ami lham in kichang jou lou chu. Solar lem sang 20 30 man maimai jong in jouse a kivah jou lou hi chu. Ahi chu ba, a Pathen, ahsi khat aman tam ding dan na. Ahile thupi kasah kit chu ipi ham tile, van gam i lhun phat le, ahsi vah penpen sanga kivah jo ding ahi ti kit chu. Thupi kit dan na. Ka sopite ho, Pathen in ngailutna dim ahi. Tunia na hinkhoa, Pathen ngailutna na het lou ahile, thil thupi penpen na miss ahi chu. Thil khoh penpen na hinkhoa na mansuh chu. Missing the love of God na. Hichu chu ahi, hia chu Pathen lungchang jouse mihem toh umkhom. Mihem toh umkhom nom jeh a, Jesu mihem hung kisuh chu. Christmas akum akum a i man u chu, ipi jeh a, Pathen mihem toh umkhom nom jeh chu. Tonsot a mang ta ding a chate ho, ahinna apeh a hiche hinna, chonsetna jeh a tan tate ho, chonsetna thisa te ho, ahin kit uva, ama koma lhun kitna diuva, achapa chang khat apeh chu Christmas ahi chu. Tonsot a ama kom lhung talou dinga, meidil a agalpa, Satan suhgentheina, akhoh pen a, asem meidil a um ta dinga, angailut jeh a, akom lhung talou ding ahi tah jeh a chu, achapa apeh chu Christmas ahi chu. Ipi jeh a hiche Christmas chu asem ham ti ahile, mihem toh aumkhom nom jeh chu. Companion ngaicha chu Pathen, kihoulimpi ngaicha chu. Ahile, anukhah pen a Pathen toh na kihouna hi, iti hitam tin na dong taleng. Iti ahi dem. Pathen toh anukhah pen a na kihouna hi. He Pa, anom tave nang toh umkhom. Ka kipah tave nang ka nei kha. O He Pa, anom tave. Loi le pai ka ji ka cha toh umkhom sangin. Nang toh umkhom anom joi o Pa. Na tina hi. Anukhah pen hi iti hitam. Ka sopite ho. Loi dang dang toh umkhom na miss kha ahile na lunghang chu na. Naloi ho kikhopna khat a nache theilou, boina khat nanei le nalunghang hi chu. Naloi ho tun Christmas a Delhi a um ho, Shillong a um ho hung sausau di chu. Hiche ho loi toh nakimu kha lou le navah napuh nadei chu. Ahinla ahin ngailu pen umkhompi dinga deium pen Pathen toh naumkhom louna hi iti hitam? Thil tamtah namanso hi chu. Thil tamtah kiman, Pathen toh naumkhom kha lou, kaumkhom kha lou ahile, thil tamtah namanso hi, sana dangka toh naum maithei. Gari thupi tahtah jong, mobile phone toh naum maithei. Thil tamtah leiset chunga umkhompi dinga thil neithei jouse toh naumkhom maithei. Ahinla Pathen toh naumkhom kha lou ahile, athupi penpen namanso hi chu, nalhaso hi. Pathen in umkhom mai hiloun, ama toh kilhonkhom ding nom ahi chu. Mun khat a umkhom mai hilou, nachena jousea Pathen nakilhonpi nom ahi chu. Ajeh chu nachanga security umlou ti ahet chu. Leiset hi tijatna gam ngen chang hi chu, tijatna kichatna gam hi chu, accident theina, tuset theina, Satan khut a lhuh theina, o theina ngen chang, neh le chah a lhuh theina, neh le chah hinkho suhset theina, ahilouleh hinkho thanghoi tah man theina, sum le pai man themlou theina, leiset hi bou chu, hia chu Pathen in boi, nachanga nache ahile, naboi ding ahi. I want to walk with you na. Kachekhompi nom e ti chu. Eiho hi idammo phat le Pathen toh kichekhom nom intin. Sum ham khat ihung hahsat teng le, ai Pathen, hung o chomkhat kithu te nati chu na. Nahung dam a sum themkhat nahin nei ahile, ana tou ta diu, kei a gavah le ta ding e nati chu na. Pathen hi alhaset ji ding dan kati chu na, ibol dan ho hi. Ichaten mun khat a enjoy nom mama, ahilouleh iji ham khat in enjoy, ana tou them them vo. Kiti hen lang iche maimai jong, iji icha dinga ngai hahsa chu na. Nahinna bulpi pen. Ama chun hiche hinna chu napelou le, thi jing ding nahinkho. Neh le chah ahin pe, sil le chen ahin pe, in le lou ahin pe, thil jouse hin pepa, thil jouse sema, tuchan nahinkho hin puipa koma, ana tou ta din, um thim thim in, thim in, kiti jui ho hi, nom asa nadem na. Ngai hahsa dem Pathen chun. Ama chu la nang hoina ding deiya, ahinna jeng jong cross a pe a nanga dinga thipa hi kit nalai. Hiche pa koma tou thim thim in, kahinkho neisuboi hih in, kasum hol neisuboi hih in, kathil neh neisuboi hih in, ka inchen suboi hih in, nati jui hi Pathen a dingin anom nadem? Ngailutna dim Pathen dingin ngai anom dem, kasopite ho? Adam chun akisel tan, Pathen in akivoppi thei tapon. Adam, hoiya naum ham tin ahol nalai ahi. Tunia hi Pathen toh nakivop nomlou jeh a ipi a chu kisel nahim na? Adam chu thingphung lenlen Pathen amu theilou ding dan a, thingphung lenlen abel ta chu, ajahcha ta chu ipi jeh a, athungai lou jeh a, chachatna, aman akilodoh ta chu, akisemdoh hi chu. Song lenlen panga kisel ta chu, Pathen mu ngam talou chu. Tunia Pathen a pat a kisel ijat i um diu vem? Houin nakai maithei, Pathen na natoh maithei, vahchoi la nasah maithei, khanglai la lamkai jong nahi maithei, houbung lamkai jong hi maithei u, mun poimo tahtah a Pathen natong ihi maithei u, Pathen lhacha jong ihi maithei u, pastor jong ihi maithei u, ipi hi maithei. Ahinla Pathen a pat a kisel hi vang. Pathen eimu theilou ding tah hi, sum le pai a nakisel ham, nahop som a nakisel ham? Pathen natohna kisel, ikisel uvam, nadinmun, na position a, leadership a ikisel uvam, ipi a ikisel uvam, lasa a ikisel uvam? Mihem in kiselna tamtah kinei chu na. Ihina tahtah apotdoh louna dinga, mask tobanga kiselna ding imaitum tobang tamtah kinei chu. Kiselna. Ahinla Pathen in hiche kiselna pa chu ladoh in ati chu. Kan mu thei poi. Kan houpi thei poi. Hia chu Adam hoiya na um ham, ati na hi. Hiche maimai hiloun Pathen in Adam chu akou in ahi. Pathen aw najahna nukhah pen iti ahi tadem? Pathen na katoh maithei chu, evangelist kahi maithei, pastor kahi maithei, crusade bol, keima thusei sei kahi maithei chu, ken kasei sei vanga Pathen thusei chu jalou khat jong kahi maithei chu. Akhoh kit chu. En Pathen thu kisei sei, ahi a Pathen thusei en kija mong mong lou ti chu, aboi, aboi ta chu. Pathen in ahoupi nom pen chu nang nahi chu. Pathen in ahin houpi nom pen pen chu nang nahi chu. Nang umlou a, Pathen in nop asah thei lou chu. Hia chun nang hi akoma na um teng le, Pathen kipah ahi chu. Hiche Eden huon sunga ahung lut kit a chu, Adam houpi dinga, aumna mun a Adam ana um talou chu. Adam, hoiya na um tam, aumna ong ta. Masanga amaiya Adam le Evi hung potdoh uva, alam uva, o Pathen hung tai, Pathen hung tai ta. Nomtah Pathen toh kivop phat u. Amun ong ta chu. Alam ding um talou chu, ahung lhaidoh ding um talou chu. Hia chu, Pathen in Adam chu ahin hol ta chu. Aumna jouse jong ahetsa hi bou chu. Adam, hoiya na um tam, he Pa, hilai a ka um e, ati ding bou Pathen in anga hi bou chu, amu lou hilou pi chu. Omniscient, omnipresent, omnipotent, mun jousea um, thil jouse bol thei, thil jouse he Pathen ahi chu. Tunia na touna mun jong ahet chu. Na lunggel jouse jong he. A to Z a Pathen ahet chu. Ahivang nangma kiphun chu anga hi chu, Adam banga. He Pa, Christmas hijat vei ka mang tan, ahinla nang toh ka kihe nai poi. Nang toh ka kilhon nai poi. Sa ka neh in ka lam in lenkhom jong nom ka sa uvin ahinla, Christmas tahtah chu ipi ham ka mang kha nai poi. Mi tamtah ka sopite ho hiding ahi. Ka ngaito in Christmas kit le, leiset a Christmas ka mang kit nalai dem, ka hepon ahi. 2019, kum khat set, lha 12 set, 300 le, ijat tai, 65 na, 64, ni ijat um am. Hiche ho jouse hi, hin mangchai ding ti chu tam tho ahi chu. Ahile, next Christmas hi, chunglanga ka mang kha tadem, ka kiti jui chu ka sopite ho. I'm ready. Hia chu, phat chomcha khat kinei hi jeh a chu, 24 hours mi khat in, ibon uva ni khat a kinei hi chu. Hiche 24 hours sunga hi ipi ti ka man dem, kei khut a um chu. Pakai Jesun jong sun ahi pet in, ka Pa natong ute ti chu la. 24 hours sunga Jesu jong anatoh hi, manage kibol hi chu. Nikho hi, Joshua in gal adou laiya, gal ka jou nai poi Pathen, Aijalon gom chunga nisa tang tadin ati ahile Pathen in chu nisa chu atuh tang chu la. Ni lhum thei talou chu. Hiche nisa tuh tang pa chu Pathen chu. Sun ahi pet a, ka Pa na ka toh ding, ti pa in atuh tang chu. Ahivangin ama phatchomna dinga Pakai Jesun imacha bol lou chu leiset a hung um sunga hi. Ama loupina dinga imacha bol lou. Pungkal 22, ni, 24 hours sunga hi ama jong manage kibol a. Pathen na hi talou hi la toh chu, iti phat a imu ham ti jong kihethei lou chu. Jingkah tah, Bible a ivet le, jingkah matah in ataovin, jan khovah in ataovin, nilhum kanchan ataovin, ti ngen chang chu. Akichol phat jong umlou chu, ka ngaito ahile hinkho pi hi na. Na hinna tak ati ahile atan hi jeng chu ka sopite ho. Pakai Jesun jong nikhat nile cross chunga akhut kikhenbet ding, thi jang khat, thi kil khat in akhut akeng akhet ding ahi ti chu ahetchen mama chu. Hiche thi kil ho chu aman ana man a, touna lupna ho ana sem chu. Nikhat nile hiche thi kil akhet pa chun ama akhet ding ahi ti chu ahet, hichea chu sun ahi pet in ka Pa na, ka khut thi kil a kikhet masang chun ka Pa na tong loi loi inge ti chu. Che loi loi inge ti chu. Ka ngaitona um ahi chu tu. Chomcha khat ahi bouve, milian milal, them in ching in, ipi jong chun, extra hour koimacha anei thei lou, 24 hours. Pungkal 24 bou, mi jousen kinei chu. Itobang dammona hung lhung a hospital a kalup ding ham kahet lou chu. BP stroke kanei maithei. Ahilouleh ipi dammona accident jong katoh maithei. Ahilouleh jingkah kahung thou le ka chate hon, "He pa, thou tan," tile, athisa jong kana hi maithei. Jingkah tui nadon a nathal a jong, hiche hui chena dinga na tui ache jongle, athi jeng ding ahi bou chu. Malcha me maimai nathal jongle, thi jeng thei nahi chu. Ngaling maimai val lul a chu jong, athi ding ahi chu. Imacha kilou e kasopite, tuimei tobang hinkho hi. Tonsot gam a dinga, ga so thei dinga hinna nanei pa chu thupi lou ham na. Kei thupi kasa cheh Hiche chu ijeh a chu kabol ho hi, katoh ho hi scrutinize kabol a, vangam chan lhung lou ding ho chu tohda phot inge kati chu. Ajeh chu pamai val phat aneh bep seu e. Hia chu school kabol hi ipi dia kabol ham tia ahile, lhagao mangthai matna dinga kabol chu. Ka school chapang ho Pathen thu seipeh na dinga, kum 5 kum 10 ka khut a chu Pathen eipeh ahile, hiche kum 10 sunga chu chance aume kati chu. Vangam a kipuilut lou ding le, meidil lut ding, lekha them ipi phatchom. IAS khat nasem doh a, meidil lut bep seu ding, ahile ipi phatchom. Sum neh dan them bep seu ding ahile, ipi phatchom. Kei vang leiset a, Pathen tonsot gam a dinga, aphatchom lou ding ho vang hi, kibol da tale kati chu. Sum jong lut, phat jong lut, tha jong lut, lunggel jong lut. Satan natong ding bep seu ipi phatchom ding, mi nasem sem a Satan dinga, sepai nasem doh doh ahile ipi phatchom ding. Phatchom lou ka sopite ho. Hia chun, Pathen in a-o ja dinga neisem ahin. Where are you? Hoiya na um am tujan in? Christmas mang dingin ikigong uvin. Hoiya na um am? Hoiya na um am? Pathen in Bible a ana sei chu, Adam toh ana umkhom in, Evi toh ana umkhom in, ahinla umkhompi thei dingin ana um lhon tapon. Chonsetna a ana lut lhon tan, Pathen in hou umpi thei. Ahinla Pathen in mi thah ahin sem in, Enoch, Enoch walk with God, ati chu. Enoch Pathen toh akilhon e, ti chu. Tunia Pathen toh kilhon mi ijat um diu? Aumkhom jong khat. Ahivanga kilhon jong ngai ahi chu. Pathen toh umkhom maimai hilou. Ahivanga ikilhon nau vam? Ichena jouse uva Pathen, ibol jouse Pathen mu dinga itheng nam? Ahi chu, ahin kilhonpi ta ding a chu, ibol jouse amu ding ta chu na. Ineh jouse amu ding, idon jouse amu ding, ichena jouse ama hung um ding ta chu. Hiche jeh a chu, amite lah a hung uvin. Amiten ana sangpoi, ipi jeh a? Hiche vah chu ahung lut ahile, muthim lai chu asalvah ding ta chu. Thilse kibol ho chu kibol thei talou ding tina ahi chu. Hia chu thilse bol nom ho hin, Pathen hi akilhonpi nom lou diu tina ahi chu. Tunia nahinkhoa, hiche Pathen, Bethlehem a hung peng Jesu Christa chu, nakilhonpi nom hinam? Nachena jouse, nalekha sim. Tulai hi, o, igam hi, lungdon um kasa chu. Tunai DElEd ati uva, DIET ati u na. Exam khu. Kei class exam khat kaga jou chu, kibol hen kati a. Pastor khat ipi ti dan a DIET nabol ham eiti u chu. Kaloi hon ihet uva ahile lungdong uve chu. Ahivang aphai. Secular a system exam khat eiho Sunday school a putlut ding kati. Hiche plan kanei chu. Ahivang a katha hung sedoh ta chu. Ipi jeh ham tile ka ojapi nu uvin, Meitei ojapi khat kanei uvin tin. Hiche nu hin, exam phat le nagu jongle, hoitah in sim uvin lang gu uvin anti chu. Oja ho ko, teacher ho koma. Ahile, teacher ho ti chu a student ho koma. Hiche student class gaja ho chu school a teacher hingen chang chu. Hiche teacher ho chun a student ho ipi ahil ta diu vem kati chu. Hitabang bep seu ahile, kadindoh pai ta chu, kathu theilou. Ma'am, khongai ta diu, thu khat kasei nom e kati chu. Allah hon vet sau sau, ipi sei gu tam tiu. Ma'am, nathusei hi kadeipoi kati chu. Nathusei kadei hi. Ahile teacher hon exam na a gu ding nasei ahile, hiche teacher hon student ho ahil teng ule, ipi ahil diu tam kati chu. Sir, Manipur a system hi ti mong ahi ati chu. Koi in bol jongle phachom pon kati chu. Akhuti ahile, eini bol thei chu la kati chu. Jengse ati chu, jengse. Exam phat le kive nate ti chu. Agu ding ahi koi jeng chu kei jong hi. Hilanga houin a Pathen thu kisei sei jeng. Camp a Pathen thu kisei, khanglai camp a. Pate camp, nute camp, ipi camp camp um, aumlou um talou chu. Ahi chu la, ihinkho uva, hiche camp a ithu ja ho kimang mong mong lou. Houin a ithu ja ho kimang mong, Sunday school a ithu ja ho kimang mong mong lou, ipi phachom ding tanem kati chu. Lungkham umlou ham? Pathen in ichena hi ikilhonpi nom ahi chu. Ahile exam khu kichai deh e tiu chu. A exam hon. Akichai deh e tiu chu. Ipi seina idem, kichai deh. Igamsung uva lungset um ahi chu, lungset um na. Ahinla Enoch vang Pathen toh kilhon in, Enoch chu Pathen toh kilhon in, akilhon lhon ahile Pathen in achung langa kipui den ahitai na. Ajeh chu Enoch in hi kilena dinga gagamla ta chu. Chuphat a chu kei in anai jo tai ta Pathen in chung langa kipui na. Chuche chu hin, Pathen in Noah ana kilhonpin, Abraham ana kilhonpin, Sarah jong ana kilhonpin, Jacob ho jong ana kilhonpin, Joseph ho jong ana kilhonpin, Mose ho, David, Mary, aseijui ho, Solchah Paul, Stephen kiti ho jouse ho. Pathen akilhonpi mi, Pathen toh kilhon mi hi vang chu hetthei chu. Pathen cha khat nahi a Pathen toh nakilhon lou ahile chun boina khat um tina ahi. Joshua Pathen in Mose thi jou in lamkai dinga ahin lhen phat u chun Joshua ahung kicha tan, kicha hih in. Pathen in keiman kakilhonpi ding nahi. Lei le van bol thei pan nakilhonpi ahile koi kicha ding um am kati leiset chung hi. David in ipi dia Goliath ama sanga le thum le li a len pa chu akichat lou ham David in. Hiche kelngoi ching pa chun meithal jong choi lou, thal jong choi lou, a u len tah tah te ho jong Saul, leng Saul in jong akichat uva, Goliath ahung pen teng le jam jui uva, hiche David chapang neocha chun ipi dia Goliath chu akichat lou ham. Ipi jeh ham, akichat louna chu Goliath sanga hat jo, ikhat in apanpi ti chu ahet jeh a kicha lou chu. Hilou ham. Tunia ipi dia eiho kicha jui hi vang. Pathen thu isei jongle ipi dia kichat u ham. Thudih thutah ibol jongle ipi dia kichat u ham. Jou ibol le bou kichat ding chu. Thutah, thudih, apha, ahoi nabol le, koi koma permission thum ngai am kati chu. Kei vang chu, ithat nom hon, ithat jeng hen kati chu. Thutah kasei jeh a, thudih kasei jeh a, min ithat nom le ipi kho. Jou sei sanga, thi jo chu pha jo chu la. Hilou ham. Pathen in akilhonpi ho dinga kichat umlou. Seijui ho koma, leiset phat kichai tokah in kaumpi ding nahiuve ti chu la na. Caleb ho, Joshua ho koma, Pathen in gamnoiya kum 40, Pathen thu ngailouva, Pathen ahinpui a chu. Ahinla Pathen in athu angailouva, amite chu aumpi kit ahi chu. Ithu ngailou phat jongle Pathen aphat dan chu, iumpi kit chu. Israel te thu ngailou piu chu la, ahivang Pathen in apui a. Meiho a, meikou a apui a, mei a apui a. Neh diu apeh kit a, kiphin phin jeng u. Ahivanga Pathen in ithu ngailou phat jongle, amite ho ahinpui. Ajeh chu ama hi Emmanuel ahi jeh chu. Pathen eiho, Pathen in eiumpi uve. Ahina chu Emmanuel chu, amin Emmanuel chu. Eiho Christian ihiuva, Christian dan a ihin lou vang uva, Pathen vang chu amin tobanga hingdoh ahi chu. Emmanuel, Pathen in eiumpi uve. Ahinla Pathen ahin umpi vang chun Pathen toh um ding inop nauvam ti chu question ahi chu. Pathen in eiumpi uve, ahinla aumpi ding hon amite ho koma hungin, ahinla amite hon ana sangpouve ti chu. Tunia jong nang le kei dinga ikidoh diu chu, Pathen eiho umpi dinga hung ahin, ahinla nanop hinam? Satan vang chu force a hung ding, Pathen vang chu nanopna le nanop louna adoh masat ahi chu. Pathen toh um ding inop uvam? Nanop le nanop lou chu nang thu. Christmas mang mang in lang Pathen toh umkhom ding nanop lou ahile, Christmas a meaning umlou chu nanga ding ahi. Pathen amite toh umkhomna dinga hung hi bou chu. Mihem hung kisuh a, Pathen hina jouse ahin sel manga, aloupina jouse ahin dalha a, alaltouna jouse ahin dalha a, alaltingkhut jouse ahin dalha a, alallukhuh jouse ahin dalha a. Hiche van khopi chonsena bei hin, hui jong ngailou, nisa jong ngailou, tui jong ngailou, hiche gam chu ahin dalha a. Nang le kei tuidu dangchahna mun, gilkelna mun, hiche mun chu hung lut ahi. Ahinla Pathen toh umkhom ding inop uvam? Deilhenna chu nanga ahi. Pathen in abol jouse chu akoma ium theina diuva ahin kai nai nai chu, ahin pui nai nai chu. Na insunga hahsatna, ahiloule dammona, sum le pai hahsatna, vangsetna iti ho jong hi Pathen in akoma inai theina diuva amanchah hi chu, atul sai chu. Nga namat ding teng le, tangtel ham khat, ipi ham khat, aneh ding khat nakoi a, nga in aneh tobanga khu, Pathen in hiche ho jouse hi akoma hin pui naina ding, hin kai naina dinga, ijam jam vang uva Pathen hin akoma dinga ahin pui pui jing. Pathen in nahinkho hi ama toh nakinai lou ahile boi ding ahi ti ahet chu. Hia chu, nom in nom hijongle chun, nanop lou a najam jam vanga chu, chapa vamangpa gilkelna, ahiloule vohcha muna thi dinga aum lai. Hiche ho jouse Pathen amanchah a, hiche ho jousen apa in lama ajotsah ahi chu. Pathen in nang hinkhoa jong hitobang boina ho jong aman thei chu. Failure. Competition exam nabol bol jeng na pass thei lou. Nang sanga themmo jong natoh amu mu jeng ta. Ahiloule nang sanga natoh hatmo jo ho incheng jo ta. Nang toh banga tong ho mi khulang pe gei gam ta. Ahiloule nang sanga neilou jo, neh le chah kitup lou ho, dam thei jo, nang dam momo jeng, hospital che che jeng, sum tamtah tah nasen jeng. Nang sanga hoimo, alim amel a hoimo jo, pasal hoi tah tah, ji hoi tah tah kimu gam ta. Pathen kouna ahi chu. Khatvei vei atamjo hi Pathen kou, ama koma nakinungle theina dinga Pathen in naneina lam ho jong athejah maithei. Nadam theina ho jong athejah maithei. Pathen in ama koma ikinungle kit theina diuva kouna ahin ahi. Laodicea houbung te Revelation bung 3na chun, kotkha bula kadingin, kot kakiuvin, ka-o ja a kot eihon ho chu kalut ding ahi, amaho toh an kaneh khom ding ahi. Laodicea houbung te ho hin Pathen natong uvin, Pathen langa hat a hat tobangin aum uvin, ahinla hichu abol jing lai uvin, apoimo penpen Pathen chu adalha uvin ahi. Pathen na itoh jing lai uva Pathen dalha thei ahi. Pathen thu isei jing lai uva jong, camp ibol jing lai uva jong Pathen umlou thei. Christmas iman jing lai uva jong Christmas a Jesu umlou thei ahi. Laodicea houbung te jong hitobang chu ana hiuvin ahi. Hijeh chun kasopite ho, tujan in Pathen koma um dinga Pathen eiumpi nom uvin, Pathen koma um dinga nakigel lhu am? Pathen toh kihou dinga nathanom am? Pathen o ja dinga nalungthim nangaitona ho hi nahondoh nom am? Pathen hou ding le Pathen koma kipa thu sei dinga nakigot hinam? Achaina dingin pastor khat thusim hin seiyin kating. Pastor khat hi vanleng a lengin, mun khat thuseina program khat aneiyin. Ahile vanleng a hung len ahile, atoukhompi pa hi businessman mihao tah khat ahin. Ahung kihou hou uva ahile, hiche sum neitah pa businessman pa chun a mobile a hin hongdoh in, a mobile a hin hongin, hiche mobile a achapa, pasal chapang khat, cha khat aneiyin, hiche mobile a chun achapa hi lim ahin hongdoh in, pastor pa koma hi, ven hiche kachapa hi, alungset aum dan, aphat dan, alekha sim ahoi dan, lekha athep dan, asei sei jing, chimlou helin pungkal ijat ham khat chu asei jou chun pastor pa hi achim tan. Ama cha sanga hoijo en kinei a, hiti hiche thu kangai ngai dem atin. Ahile pastor pa hu banga chim chu, a laptop computer ahin ladoh kit in, alim dang dang ho ahin vetsah kit e ti chu. Hichepa hin pastor pa hi ve jong ve nom talou, ahivanga la khat pa hi thanom val ahi jeh a chu, vet teitei ngai, imut suh leu chun hiche khat pa chapang pa lim chu aven. Khat, hiche businessman pa hi achapa thusei hi achimpui ati chu. Sei sei nom nalai. Ahile ta, in lhun kal kangah lel sam e, kachapa toh kichep ding kal, kachapa mu kal kangah lel e ati, ati chu. Ahile pastor pa hin, itia in nan dalhah itam tile, jan nia kan dalhah bep e ati. Jan nia dalhah bep pan, kum tamtah dalhah tabang a thu asei thei ti chu. Achapa thusei hi chim mong mong lou. Ipi sei jongle chim thei lou na. Ama dinga chu, achapa thilbol jouse chu, hoi jeng, vet nom um, sei nom um jeng chu. Kasopite ho, tujan a hiche mihao tah pan achapa angailut a, athusim sei jong chim lou hel a, jahcha lou hel a asei bang chun, Pathen in nalim avet phat le, hiche chu ahi chu. Hiche chu ahi chu. Nang toh umkhom nom jing. Pathen a pat a navamang na hi ichan ahi tadem? In a nangah pa chun ngah lel mama tading ahi chu na. Jan khat cha hi vanga chu hiche mihao tah pa chun achapa hi kum tamtah dalha tabanga ham ahi chu. Ahi chu ngailutna chun Hitobang lunggel chu apeh ahi. Tujan kasopite ho, ahin ngailua eihol jing u, ikom uva cheng nom. Alah uva acheng, ilah uva hung cheng e ti chu Jesu Christa ahi. Tunin Pathen toh nakihouna nukhah pen iti tam kasopite ho. La isauvin, thu iseiyuvin, houin ikaiuvin. Ahinla ihou tah pa hi personal tah, eitoh kijop mat lou, eitoh kihetto lou tobang khun Pathen ihou jiuvin na. Dihlou ahi chu. Hilou ding ahi chu. Tua icha, inu, ipa ho toh, loi le pai ho toh ikihou tobang a Pathen toh kihou ding, kiche khom ding, phat man khom ding na. Benny Hinn in lekhabu khat asunin, Good Morning Holy Spirit ati, ati chu. Alekhabu min chu Good Morning Holy Spirit. Abang loina seiseuvin ahinla, Pathen hi loi tobanga jingkah hung kitho le, "Good morning, Hepa, good morning," ti thei mong mong ahi chu. Atahtah hi chu. "Hepa, good morning. Tuni hi kahinkho hi just dao afuh hi, Hepa, jing le vang themkhat hin fuhsah je bou," ti thei chu. Eihoi, ipate koma inop nop kisei mong chu na. Ipaten ahin donbut ding chu kingaito ngailou ahi chu. Ineo lai jong ipate ahao pen dan, ahat pen dan a kikoi hi chu. Iloi ho toh ikihou a ikidah ni phat le, kei hiche toh hiche kiti, achaina kei kapa toh iti ahile kijou hi chu na. Ipa hi chu. Kaloipan, Pathen koma inop nop thum ding ti chu. Ijou le mei a ahal mang ding thotho in inop nop kithum ding ti chu. Ipa hi chu. Aman eihol u hi chu. Ichanpi gamla a vah mang kigon ahim na. Ichanpi jam mang kigon ahim. Ahin ngailu, ahin hol jing. Nanga dinga ahinna jong itlou, napa in ahin hol in. Nang toh umkhom, chekhom, kivop ding anom in ahi.